ikuti renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Bapak Ibu, sederek, anak-anak kekasih yang Kristus, semoga kita mlebet ing wekdal ening sawetawis. Wekdal ening cekap. Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kami dan Tuhan Yesus ada pada kami. Amin. Saderengipun kita nampi sabdanipun Gusti, sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Duh Gusti, dene paduka sampun kepareng maringi wekdal kagem mirengaken dawuh pangandika paduka. Kawula sumadyo sami mirengaken lan nglampahi wonten ing gesang kawula. Wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Bapak Ibu sederek anak-anak kekasih ing Kristus, waosan ing wekdal menika kapendhet saking Matius. Bapak Ibu sederek lan anak-anak ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, waosan ing wekdal menika kapendhet saking setunggal Samuel kalih ayat 12 dumugi 3:6. Adapun anak-anak lelaki Eli adalah orang-orang dursila. Mereka tidak mengindahkan Tuhan ataupun batas hak para imam terhadap bangsa itu. Setiap kali seseorang mempersembahkan korban sembelihan, sementara daging itu dimasak, datanglah bujang imam membawa garpu bergigi 3 di tangannya dan dicucukkannya ke dalam bejana atau ke dalam kuali atau ke dalam belanga atau ke dalam periuk. Segala yang ditarik dengan garpu itu ke atas, diambil imam itu untuk dirinya sendiri. Demikianlah mereka memperlakukan semua orang Israel yang datang ke sana, ke Silo. Bahkan sebelum lemaknya dibakar, bujang imam itu datang lalu berkata kepada orang yang mempersembahkan korban itu, "Berikanlah daging kepada imam untuk dipanggang, sebab ia tidak mau menerima daripadamu daging yang dimasak, hanya yang mentah saja." Apabila orang itu menjawabnya, "Bukankah lemak itu harus dibakar dahulu, kemudian barulah ambil bagimu sesuka hatimu?" Maka berkatalah ia kepada orang itu, "Sekarang juga harus kau berikan. Kalau tidak, aku akan mengambilnya dengan kekerasan." Dengan demikian, sangat besarlah dosa kedua orang muda itu di hadapan Tuhan, sebab mereka memandang rendah kurban untuk Tuhan. Adapun Samuel menjadi pelayan di hadapan Tuhan. Ia masih anak-anak yang tubuhnya berlilitkan baju efod dari kain lenan. Setiap tahun ibunya membuatkan dia jubah kecil dan membawa jubah itu kepadanya apabila ia bersama-sama suaminya pergi mempersembahkan kurban sembelihan tahunan. Lalu Eli memberkati Elkana dan istrinya, katanya, "Tuhan kiranya memberikan keturunan kepadamu dari perempuan ini, pengganti yang telah diserahkannya kepada Tuhan." Sesudah itu pulanglah mereka ke tempat kediamannya. Dan Tuhan memindahkan Hana,
sehingga dia mengandung dan melahirkan 3 anak laki-laki dan 2 anak perempuan lagi. Sementara itu, makin besarlah Samuel yang muda itu di hadapan Tuhan. Eli telah sangat tua. Apabila didengarnya segala sesuatu yang dilakukan anak-anaknya terhadap semua orang Israel, dan bahwa mereka itu tidur dengan perempuan-perempuan yang melayani di depan pintu kemah pertemuan, berkatalah ia kepada mereka, "Mengapa kamu melakukan hal-hal yang begitu? Sehingga ku dengar dari segenap bangsa ini tentang perbuatan-perbuatanmu yang jahat itu. Janganlah begitu, anak-anakku. Bukan kabar baik yang kudengar itu bahwa kamu menyebabkan umat Tuhan melakukan pelanggaran. Jika seseorang berdosa terhadap seorang yang lain, maka Allah yang akan mengadili. Tetapi jika seseorang berdosa terhadap Tuhan, siapakah yang menjadi perantara baginya?" Tetapi tidaklah didengarkan mereka perkataan ayahnya itu, sebab Tuhan hendak mematikan mereka. Tetapi Samuel yang muda itu semakin besar dan semakin disukai, baik di hadapan Tuhan maupun di hadapan manusia. Seorang abdi Allah datang kepada Eli dan berkata kepadanya, "Beginilah firman Tuhan, bukankah dengan nyata aku menyatakan diriku kepada nenek moyangmu ketika mereka masih di Mesir dan takluk kepada keturunan Firaun? Dan aku telah memilihnya dari segala suku Israel menjadi imam bagiku, supaya ia mempersembahkan korban di atas mezbahku, membakar kupan dan memakai baju efod di hadapanku. Kepada kaummu telah kuserahkan segala kurban api-apian orang Israel. Mengapa engkau memandang dengan loba kepada korban sembelihanku dan korban sajianku yang telah kuperintahkan, dan mengapa engkau menghormati anak-anakmu lebih daripadaku, sambil kamu menggemukkan dirimu dengan bagian yang terbaik dari setiap korban sajian umatku Israel? Sebab itu, demikianlah firman Tuhan Allah Israel, sesungguhnya aku telah berjanji, keluargamu dan kaummu akan hidup di hadapanku selamanya. Tetapi sekarang, demikianlah firman Tuhan, jauhlah hal itu daripadaku, sebab siapa yang menghormati aku akan kuhormati, tetapi siapa yang menghina aku akan dipandang rendah. Sesungguhnya akan datang waktunya bahwa aku akan mematahkan tangan kekuatanmu dan tangan kekuatan kaummu, sehingga tidak ada seorang kakek dalam keluargamu. Maka engkau akan memandang dengan mata bermusuhan kepada segala kebaikan yang akan kulakukan kepada Israel, dan dalam keluargamu takkan ada seorang kakek untuk selamanya. Tetapi seorang daripadamu yang tidak kulenyapkan dari lingkungan mezbahku akan membuat matamu rusak dan jiwamu merana. Segala tambahan keluargamu akan mati oleh pedang lawan. Inilah yang akan menjadi tanda bagimu, yakni apa yang akan terjadi kepada kedua anakmu, Hofni dan Pinehas. Pada hari yang sama keduanya akan mati. Dan aku akan mengangkat bagiku seorang imam kepercayaan yang berlaku sesuai dengan hatiku dan jiwaku, dan aku akan membangunkan baginya
keturunan yang teguh setia, sehingga ia selalu hidup di hadapan orang yang kuurapi. Kemudian siapa yang masih tinggal hidup dari keturunanmu akan datang sujud menyembah kepadanya, meminta sekeping uang perak atau sepotong roti, dan akan berkata, tempatkanlah kiranya aku dalam salah satu golongan imam itu, supaya aku dapat makan sekerat roti. Hofni, berapa lama lagi engkau berlaku sebagai orang mabuk? Lepaskanlah dirimu daripada mabukmu. Demikian seru Imam Eli dengan gusar kepada Hana, sewaktu Hana terus-menerus berdoa di hadapan Allah. Sebab Eli hanya melihat bibir Hana bergerak-gerak. Alangkah kelirunya Eli, dan betapa tepatnya seandainya Eli menunjukkan tegurannya itu kepada Hofni, anaknya yang peminum itu. Hana terlalu tinggi martabatnya untuk mengatakan kepada Eli bahwa ucapannya itu salah alamat. Hana cukup membela diri dengan menyangkal saja. Memang, sebagaimana cepatnya Eli menegur Hana secara takabur, demikian pula lambannya ia menegur kedua anaknya, Hofni dan saudaranya. Dua-duanya sama jahat, dan semua orang mengetahuinya, kecuali ayah mereka. Eli seorang imam. Tetapi imam seperti apakah Eli ini? Yang melarang dosa dalam khotbahnya, namun di rumahnya sendiri menoleransinya. Memang ia sibuk sekali dengan dua jabatan full time, sebagai imam dan sebagai penguasa atas orang Yahudi. Ia mungkin tidak punya waktu untuk mendidik kedua anaknya, sehingga membiarkan mereka bergelimang dosa dan kejahatan. Sementara ia sendiri menunaikan tugas-tugas keimamannya. Kasihan benar Hofni dan saudaranya itu. Mereka mendapat untung dari jabatan ayahnya, tetapi tak sempat mengenal Allah ayahnya. Amin. Bapak Ibu sederek lan anak-anak ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus, sumangga kita mlebet wonten ing saat ening. Kekuatan di jiwaku, ketenangan batinku, ada dalam hadirat-Mu, ku menyembah-Mu. Tersungkurku di kaki-Mu, rasakan hadirat-Mu. Takkan ku melepaskan-Mu, Kau cahaya
serahkan padamu. Harapanku hanya di dalam-Mu. Ku kan teguh bersama-Mu Tuhan. Jadikan ku bejana-Mu untuk memuliakan-Mu. Mengirimu seumur hidupku, masuk dalam rencana-Mu Bapa. Pikiranku, kehendakku, ku serahkan padamu. Harapanku hanya di dalam-Mu. Ku kan teguh bersama-Mu Tuhan. Jadikan ku bejana-Mu untuk memuliakan-Mu. Bapak Ibu lan sederek sarta anak-anak ingkang dipun kasihi dening Gusti Yesus Kristus, sumangga ing wekdal menika kita marek wonten ing ngarsanipun Gusti, wonten ing pandonga syukur syafaat lan dipun pungkasi donga Rama kawula. Gusti Allah Rama kasuwargan, ngaturaken gunging panuwun awit kababaring sabda pangandika paduka. Saestu ngatak lan berek lampah gesang kawula, murih tansah nuhoni kersa paduka. Ing wekdal mirunggan menika, kawula manggelaken sedya ndedonga tumrap bangsa lan negari kawula Indonesia ingkang dereng rampung anggenipun ngadepi pandemi pagebluk COVID-19. Gusti paring berkah panganti anggenipun ngawontenaken vaksin lan mujudaken vaksinasi dumateng masyarakat. Mekaten ugi anggenipun menerapkan protokol disiplin kesehatan, inggih cuci tangan, ngagem masker lan jagi jarak. Temtu menika saged dados perangan ingkang mirunggan murih sedaya masyarakat Indonesia sami wilujeng sehat. Bab menika ugi saged dipun tanggapi kanthi serius. Kawula minangka masyarakat anggenipun nuhoni menapa ingkang katedahaken dening pemerintah, menerapkan disiplin protokol kesehatan menapa dene anggenipun nampi vaksin. Mekaten ugi perangan sanes kawontenan bangsa Indonesia ngadepi bencana alam, bencana sosial kemanusiaan. Gusti ugi paring berkah. Sedayanipun dados pangatak lan pambarek kawula minangka satunggali warga bangsa Indonesia. Murih langkung sembada anggenipun mujudaken sih tresna, tulung tinulung, sangkul sinangkul ing bot repot tan benten-bentenaken. Nanging kawula sami ngraosaken bilih sedaya menika setunggal brayat ageng bangsa Indonesia. Mekaten ugi duh Gusti, kawula nyuwun mugi Gusti paring berkah panganti dumateng kawula. Kersa Gusti ngagem kawula kanggih ndatengaken kratoning Allah wonten ing jagat menika. Mirunggan brayat pasamuan paduka ing GKJ Salatiga Timur wonten ing proses pembangunan ing pasamuan
Sae mbangun keintiman kalian Gusti, sih tresno atut rukun dumateng sesami, menapa dene mujudaken sih pitulungan dumateng ingkang betahaken. Program-program gerejawi ingkang tasih winates ing mangsa pageblug Covid-19 menika temtu mboten nyurutaken kapitadosan lan pangajeng-ajeng umat. Lumantar pangibadah tatap muka, live streaming sekolah minggu online, mekaten ugi kegiatan-kegiatan ingkang karancang lan badhe kawujudaken menika minangka wujud anggenipun paring pangatak lan pamberek ing gesang kapitadosan lan pangajeng-ajeng umat kagungan paduka ing GKJ Salatiga Timur. Murih kawula sami saiyek atut rukun, guyub rukun, sami ngatosaken, sami njurung ing pandonga menapa dene mujudaken perangan-perangan minangka gesang sesarengan ing GKJ Salatiga Timur. Mekaten ugi gesangipun para pelados paduka, sae pradataning pasamuan, anggota komisi, kepanitiaan, tim menapa dene pengurus wilayah lan pepantan. Mekaten ugi ingkang mewujud ing paladosan mirunggan, tim multimedia, tenaga administrasi lan pekarya. Gusti tansah paring berkah panganti tumrap gesang pribadi menapa dene brayatipun. Satemah menapa ingkang kaladosaken minangka wujud syukur. Mugi Gusti ugi paring berkah dumateng sinten kemawon ingkang sampun paring pandonga, daya lan dana kagem pembangunan pasamuan paduka ing GKJ Salatiga Timur. Gesanging umat paduka ing bot repot lan ruwet renteke gesang, mugi Gusti tansah cawe-cawe lan paring pitulungan. Anak-anak kawula ingkang tasih sinau, mugi paduka paringi temen teliti lan pinter-pinter njagi diri, supados menapa ingkang dipun ajeng-ajeng saged kagayuh. Para anem ingkang tan kendhat ndedonga, nyenyuwun manggihaken jodoh, nampi pedamelan, ngrampungaken studi lan ngantu-antu momongan. Gusti paringi ing titi wanci paduka. Mekaten ugi brayat-brayat Kristen GKJ Salatiga Timur, anggenipun sami ngupados rejeki, Gusti paring berkah, lumantar ingkang dipun usahaaken, ingkang dipun karyakaken saged ndatengaken kacekapan berkah kanggih nglajengaken tresna dumateng Gusti, brayat lan sesami. Semanten ugi anggenipun ngesuwi para larenipun, anggenipun bangun brayatipun, anggenipun sesambetan kalian masyarakat ing sakiwa tengenipun. Gusti ugi tansah berkahi matemah brayat-brayat Kristen ing GKJ Salatiga Timur sembodo dados tepa palupi lan tulodo kagem sesami. Kawula ugi masrahaken sederek-sederek brayat GKJ Salatiga Timur ingkang nembe nandhang gerah, sae ingkang wonten dalem utawi wonten griya sakit. Mugi Gusti tansah paring kekiatan lumantar jurung pandonga sih katresnan saking sanak sederek. Gusti ugi paring tentrem rahayu suka bingah matemah sederek kawula tansah semangat lan tebih saking lokro lan semplah. Gusti Allah kawula masrahaken sadengah panuwun lan panyuwunan kawula wonten ing ngarsa paduka. Sedaya kawula pasrahaken wonten ing kawicaksanan lan keadilan paduka. Menika duh Gusti panuwun lan panyuwunan kawula ingkang kawula pasrahaken wonten ngarsa dalem paduka Gusti Yesus Kristus ingkang sampun mucal donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sacekapipun ing dinten menika. Saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula. Kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katundhakaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami paduka uwalaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa
tuwin kamulyan salami-laminipun. Amin. Sumangga kita sami nampi berkat saking Gusti. Tuhan memberkati kami dan melindungi kami. Tuhan menyinari kami dengan wajah-Nya dan memberi kami kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada kami dan memberi kami damai sejahtera hari ini sampai Tuhan Yesus datang. Amin. Angkat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.